Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Maren balun ko war xasu kuɲi gelli kara. Makat Dakaro. War xasu war soni remen ci su kuɲi ku be ga ti Mali, Mauritanie ado Gambi. War xasu kuɲi xa be ga jaman pallenga kat Europe ado Amérique. Lenki xibarunga i ga gemme, lenki geni dimanche, a ga gemme 27 avril xaso noxonga, a ga gemme sine 2019. Xa xibarun payi gel Balu TV studio noxonga Dakar. Sebe ga xaranga caméra ke ado micro ke, xa axi Mamoudou Fofana. Xibarun pana wona jonga xaranga kengeni catholique ninga, i dugu te i sumenga, i dugu te i sumenga bira kebe i ger 40 bito, ir kenya sumi. I kuncume ke i su xaso a gemme 40 bito wa, i ni kenya sumini. I sumenga a ɲeme lenki samedi ke, a ɲeme dawru samedi ke ya, e lenki dimanche ke a ni i sallenga. I ga ti keberenga Pâques, xummene lendi nataranga lendi Pâques, a kenya sababu na ga ɲane feringa xaralo mongantele xara. I salle ɲani, yani i sun xason callenga. Xaytu nanti lada ɲani maxanga, sun xaso ke sallenga na ɲime. Ngalax, i kende berni do debe ke noxonga, i kende berni i ga kinni soronga. Kengeni i me du naxanga wala kati islamini ɲimme a yan pungu i ga kinni i me. I ti fowani i ga doro ɲani i ga sagane kati islamini nga. Yo a gana sigi, yogoni gi raqunga i ge taxamu taxamunu. Xa yogoni kunga ku ɲaxan jini yan pungu cigi yaxonga. Kengeni ɲariteli a godanga Dakar yere Grand Dakaro. Ɲariteli lenki yaxare go. A diro mun pilli, allama, gazi nga a explosé. Romme ku filli i do saxenga i si toxe kenga ken gazi explosé so ke. I ke ɲi keberi berni, i ɲi ngalax ɲari berni. Allama, ngalax nga a maxa timme, ngal fenga fetinga a ɲa alegeri yani kum maxanga, sino. Wona daga xaranga, i ga tini, i ga mulina premier ministre ke poste nga i na begey. Yo kure xay debe ke yere, kengeni, i ga te France Dégage. Ken xanu kureya, wona ken xa fonne ko xaranga, i xa i di kure ke sigindiya. Ti fofo suwagani France intérêt ɲa, a ga, fofo suwagani intérêt ɲa geni France taxenga ye. A ga wo maxa jamane ke yere i kun xatu mulla a ga rono. Bawori kun xa i sigi ti France a di tu bugu. Gelli, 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 Sénégal nan ci gero sasana xanga. France, Sénégal xerincu, France da susu wutu. I xar kenya sigindina ken kure wutu na toxora France Dégage. Juma ke, i di kofo de beri, i ga ti mamu katti président nga, a yani Macky Sall, na koŋodanga nanti a ga ti i premier ministre kebe poste nga ya bakkeyi, a na maxa keteyi, a na maxa cinteyi. I di toxo ke, i di ke digame ko nanti maxa cinteyi, maxa keteyi. Wala daga xaranga kengeni Cheikh Béthio, Cheikh Béthio xa xa sutu nanti, dina xirse yani, a ga yere a xa di talibeni yani, a yani a xa di i xaral mu yani, xaral ngebe gebe xay ma xamene. Sinu danginto ku i da raga yere kasonga nanti a ra soro filli i keri, bane ke, i di ken birante ɲimma bulu, yo arni a ra haqqat le mane soxu, kengeni, kaso ke, yo a falle i ri baxandi. A ken Cheikh Béthio, a ga mamulondi talatariye, i jugene kengeni Thiès, wala xa simmandi nata ke ɲimme ko haqqatini, a toyinte yani, ay saqqa France. Xa mi ga de juge, hara ganaya a ga ma tewe, i juge no xone a ga haqqe be saqqa, prison no xonga wala i ga wala, maga tuwi talatan kotan xoni. Wala re xaranga kengeni, golmi, ke, kilmaxa saqano kube go yanqa dononga wurime. Iyo, i gara yonki toxo, aro lesme toxo, soninkara wala falle, fankace kedanga. Harsa o mo fi information kurma mugu, ayro o mo xibare kurma mugu, ke kuncero burbe ga dangiti dononga. Yalahumma i ga ta karasu, on toto o mo xibare kita finanu. O gana xibare labante kita, mogori yanqandi xaranga, xatelen ka ke noxonga. Wona xa simmandi nanti ga serbe keri dononga, a toxo ɲani Bakary Touré. Bakary Touré, a wo yinŋe tele maka 40, a do sino kargi, a do rommu sikki, a do kuɲa toxoyi fallenŋa. Daaru o merinŋa, ken ŋa ni Cheikhna Camara, A xirindi tele en kani, wala rojo en kani, yere Soninkan xallungeni, ar ko, ar digan gebe gebe ko dononga, nanti attaque a ɲa haqqat kebe, bira ke Sénégal militaire nin do Mauritanie xallunga giri mewori, ken palle i do dogumen xarga mewori, yayi kun canke falle ani wuronga leru danta tota, awa ke xibare a ɲa dononga. A tir gango ngara kati Sénégal État nga, ino dema sécurité nga ayani, nan cikiti fankace ke mumancu, bawri Mali, Mauritanie, wo sufaten katimiya, dobo ano sufaten katimiya, wo sunu xabila baniya, wo sunu sumpu baniya, xa golbudu ɲangano nga ko hakkatini, i geli te karasu, Allahu alam, Allantu, mir muru Sénégal gouvernement maxanga, ini dema sécurité nga sirin ciringa dononga. Wala daga xara nga kingeni Soudan, Soudan Omar El Bashir, a ɲi dononga higer yanqandi ti kudeta nga hakke dangi to ku. Yo, a ke nga Omar Basiru, enquêteur ningiri irgaro akka, ken ay megeni wini ka kebe, iri 130 million dollar, iri kenya yi sakka dononga kingeni xalsi xulle. Maramu digamu ku i so, i giroya, o sowontoɲa, aro ɲaxalintoɲa. Woy mulla digamu ku na xa xaɲi, xa sowonto ndo xa ɲaxalinto, woytin xaranga toujours xayani ani abonnement ke, xaran maxa mungu xallo xanga bone, a lingoranga sirin cidi. Ya xana koyo ya xa xay, nanti xar terinka, kengeni kitindorome ke ay noxogo, i ga ti danga j'aime. An gana ke ŋutu, an gana kelle, kenga ayo tallan cowondini sirin cidi, e woro sare ŋori, i terinkano ŋa, i gabo gabo ŋoyi. Inshallah, wala mede mata, wana ŋa bone, ayani an gana bone, Balu TV gana émission su yanqandi, wala vidéo su yanqandi gere site ke noxo ŋa, an bare mangere enveloppe ke wori, kara ke. Woyte xaranga kiyendu xeeri, inshallah rabbi, woy duwa ŋa wara xa sulanga ta Alla gana kisiye, ado tangeye ɲa ŋodanga, gelli ko ser buru, i anniyunga, adi i gollunga, Alla ganna fankace ke, Alla ganna wottanga, Alla ganna wottanga, Alla ganna wottanga, saran xaso, Alla ganna saharo xaso funinga, kayitu murano, killi murano, wara Alla ɲagora xaso danga, Alla ganna wora xasuku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.